Bonan tagon. Mi troviĝas en La Rochelle, urbo en okcidenta Francio, en malbela parkejo, sed malantaŭ mi estas elstara loko, la insulo Ré, kaj ni faros biciklan ekskurson tie. La insulo estas konektita al la ĉeftero per 3-kilometra ponto, inaŭgurita en 1988. Dum mi biciklas sur ĝi, mi rakontos iomete pri la insulo. La insulo Ré troviĝas ĉi tie, pli precize ĉi tie, en Atlantiko, apud la havena urbo La Rochelle. Ĝi estas 25 kilometrojn longa kaj kelkajn kilometrojn larĝa depende de la lokoj. Oni produktas tie salon, ostrojn, terpomojn, vinberojn, vinon kaj konjakon, sed la ĉefa ekonomia agado estas turismo. La insulo havas 17,000 daŭrajn loĝantojn, sed somere povas esti dekoble pli multe da homoj. Tio ne estas surprizo. La insulo havas ne nur belajn pejzaĝojn kun arbaroj, marĉoj kaj strandoj, sed ankaŭ riĉan kulturan heredaĵon, kiun ni malkovros hodiaŭ. Mi alvenis al la unua vilaĝo de la insulo, Rive-du-Plage. La ĉielo ankoraŭ estas nuba, sed posttagmeze estos pli bone. Jam post kelkaj kilometroj mi atingas du interesajn historiajn monumentojn. La unua estas la fortikaĵo La Pré el la 10. jarcento. Eblas viziti ĝin, sed mi venis tro frue kaj ĝi ankoraŭ ne estas malfermita. Tuj apude estas la abatejo Notre-Dame de Ré, fondita en la 12. jarcento. Ĝi estis detruita en la 16. jarcento, kaj ĝiaj ŝtonoj estis uzitaj por konstrui la fortikaĵon La Pré. Restas tamen granda parto de la preĝejo, kiu estas tre bela kaj impresa monumento. La insulo Ré estas ideala loko por bicikli. Ĝi havas bonan reton de biciklaj vojoj, kaj dum la tago mi malofte veturis apud aŭtoj. La Flotte estas la sekva vilaĝo ĉe la norda bordo de la insulo. Ĝi apartenas al la asocio La plej belaj vilaĝoj de Francio. Kaj ĝiaj centro kaj haveno ja estas tre belaj. Nun estas malfluso, sed post kelkaj horoj ĉi tiuj boatoj estos en akvo. Iom poste estas la neoficiala ĉefurbo de la insulo, Saint-Martin-de-Ré. Ĝi troviĝas en citadelo konstruita de la milita arkitekto Vauban en la 10. jarcento. Malantaŭ ĉi tiu muro estas malliberejo ankoraŭ uzata hodiaŭ. Saint-Martin-de-Ré havas havenon similan al tiu de La Flotte, sed ĝi estas multe pli granda. Kaj en la tuta centro estas tre belaj stratetoj.
Tradiciaĵo de la insulo Re estas azenoj kun pantalonoj, sed bedaŭrinde mi ne sukcesis vidi veran. Pli okcidente en la insulo la pejzaĝo ŝanĝiĝas. Post vinberejoj aperas marĉoj. Tie oni produktas salon en tiaj salejoj. Interesa afero estas tiuj budoj. Apud la vojo estas tabloj kaj bretaroj, kie salproduktistoj vendas siajn produktojn al vizitantoj. Ili estas memstaraj vendejoj. Simple prenu pakaĵon da salo kaj lasu monon en metala skatolo. La salproduktistoj videble fidas, ke neniu ŝtelos. Post la marĉoj mi alvenas al Arcenré, alia el la oficiale plej belaj vilaĝoj de Francio. Kaj ankaŭ ĝi meritas tiun titolon. Sur la ĉefplaco estas preĝejo kun rekonebla nigrablanka sonorilturo. La stratoj estas tipaj por tiu parto de Francio. Mallarĝaj stratoj, malaltaj domoj kun blankaj muroj, oranĝkoloraj tegolaj tegmentoj, koloraj lignaj ŝutroj kaj rozalteoj. Jen konsileto se vi iam biciklos en Francio. En tombejoj kutime estas krano kun trinkebla akvo. Nun restas 6 aŭ 7 kilometroj ĝis la okcidenta pinto de la insulo. Mi finfine atingis mian celon, la lumturon de la balenoj. Ĝi estas tre turisma loko kun restoracioj kaj memoraĵvendejoj. La lumturo estis inaŭgurita en 1854 por anstataŭi pli malaltan lumturon, kiu hodiaŭ estas muzeo. Ĝi estas 57 metrojn alta kaj oni atingas ĝian supron per 257 ŝtupoj, post kiuj oni malkovras grandiozan panoramon.
Kai nun mi devas reveni. Estas almeno 30 kilometroj ĝis la ponto, sed bonŝance la insulo estas tute plata kaj la vento blovas en mian dorson. Survoje mi haltas en Saint-Clément-de-Baleine, la vilaĝo apud la lumturo. Poste mi revenas per la sama vojo tra Arcenré tra la marĉoj. Mi iom devojiĝas por vidi nekutiman lokon. Ĉi tie estas vendomaŝino kun ostroj. Sufiĉas pagi, elekti viajn ostrojn, kaj vi povas preni la skatolon. Ĉiutage oni reprovizas la maŝinon per freŝaj ostroj. Mi revenos al la ponto per iom alia vojo, por povi vidi la vilaĝojn en la sudo de la insulo. Kun tiom da biciklado mi komencas esti iom laca, do pardonu mi ne vizitos tiun vilaĝon tre detale. Do, jen la Croix-sur-Mer. Tuj apude estas Le Bois Plagenré, kiu havas multajn belajn stratetojn. Iom pli for estas Sainte-Marie-de-Ré. Kaj mi finfine revenis al Rive-du-Plage, la vilaĝo ĉe la orienta pinto de la insulo. Ĉe la strando ni vidas jam la ponton kaj l'apelis la komercan havenon de La Rochelle. Sude apenaŭ videbla estas la insulo Oléron. Kaj jen la fino de nia ekskurso. Mi biciklis preskaŭ 80 kilometrojn kaj mi estas terure laca, sed indis. Malgro tio mi vidis nur parton de tio, kio estas vidinda. Necesus pasigi ĉi tie tagojn por bone esplori la insulon Ré. Se vi volas viziti ĝin, La Rochelle estas facile atingebla per trajno de Parizo, Nantes aŭ Bordeaux. Biciklon eblas lui ĉie. En La Rochelle, ĉe la ponto, en multaj lokoj en la insulo. Se vi ne estas sportema, dum la tuta somero estas oftaj busoj, kiuj trairas la ponton, kaj en la insulo eĉ estas senpagaj busoj. Mi esperas, ke vi ĝuis la ekskurson. Ĝis revido!